Diyos, maray na hapon po sa indugabos mga tugang ko kay Kristo. Pagiromdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atindir kan banal na misa. Paki-off o ilaag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante o rogna sa laog kan Santa Misa. Mantiniron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Matindog po kita, asin awiton po niya to ang awit para kay Saint Anthony de Padua. Saint Anthony, you live a simple life, through prayer and devotion, in the silence of the morn, in loneliness and joy you serve the poor, with gentle, caring, loving heart. Saint Anthony of Padua, we implore, oh, teach us how to live the gospel way of life. You're chosen by the Lord to lead us on to the path of life, in simplicity, humility, and joy. The Spirit leads you on to preach the word, with visions of fraternity and detachment from all things. You care and share with missionary zeal. You hear with gentle love aglow. Saint Anthony of Padua, we implore, oh, teach us how to live the gospel way of life. You're chosen by the Lord to lead us on to the path of life, in simplicity, humility, and joy. Please kneel. Prayer to Saint Anthony of Padua. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O Holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for His creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers. Miracles waited on your word, which you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me, her mention your request. The answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saint of miracles, O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy. Whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Saint Anthony of Padua, Pray for us. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban.
Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabotan asin na utob an sa imong kabuotan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya namamatian mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban. Huli kaini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuton na Ama. Sa saimo kami minahaganin kapatawaran kan samong mga kasaalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kang Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Ngunyan, Martes sa ika-6 na simana sa ordinaryong panahon, idulot po niya to sa Santa Misa ang mga binasunod na mga intensyon for the gift of life ni Alessandro Locsin, kang Barela family, for passing board exam ni Ivana Jovel Dulyesen, ni Amelie Joy de Mapiles, kang Monpon Banwa family, for Gabby's food good academic results, kang Diaz family, for praying for good health of Florian, kang Diaz family. Pasasalamat ni Zol Azotea and family, Zion Paul D. Poberbio, Gemma Das and family, asin ni Richard J. Refugio. Special na intention for recovery and complete healing kang Chu family, for fast recovery for Shelo Arapok ni Estena Arapok, for psychometrician board exam ni Zyrel Ann Tumbaga. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, sa kalag ni Gilbert Kahagadan kang Barbudo family, for that anniversary of Melina ni Jocelyn B. Abareta, para sa kalag ni na Elizabeth, Benjamin asin Dennis, kang Ninjoro and Barela family, kay Zani asin Adela, dulot ni Sandra and family, kalag ni Erlinda kang Austero, dulot kang Austero family, para kay Francisco asin Lorena, kang Chewy M, para sa kalag ni Leticia, dulot ni Barakiel family, kalag ni Jose, dulot ni Sol Azotea and family, for all souls, dulot ni Trillius family, for Mirna, Julian and Elver, dulot kang Poberbio family, sa kalag ni Irene, Valentina asin Patricio, dulot ni Teresita Bakong. Sa pagpuon kang satong selebrasyon, matindog po ang gabos, asin awiton po niya to ang awit sa pagpuon. Kasabay kan gabos na Filipino-Chinese Catholic community sa bilog na kinakban, pigsiselebrar tapungon niya na aldaw ang bagong taon sa lunar calendar. Sabayan tapu sinda, nagpapasalamat sa mahal na Diyos kan biyaya nin kultura, komunidad, asin pamilya. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Sa ebanghelyo ngunyan, ang kagurangnan nagpapatanid manungod sa mga bagay na nakaka-impluwensya sa satuya.
Ang mga bagay na sa tuyang nanunumpungan, nakakaapekto kung sisay kita, asin kung paano kita nabubuhay. Punantaan Santa Misa sa pagsiyasat kan sa tuyang mga puso. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako ni Makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamiibi sa kagurangnan tang Diyos. Mahirak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. Mahihirakon na Ama, danay mo kaming tinatabangan sa panahon nin katikapuhan. Nagpapasalamat kami, hulikan sa imong pagkamahihirakon. Asin hinahagad mi na agawon mo kami sa gabos na karatan, tanganing sa gabos na panahon, makapaglingkod kami sa imo sa kaugmahan. Huli ki Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Ginuno sa surat ni Santiago Apostol. Paladan ang tawo na mas pusog sa panahon nin mga kasakitan. Pakatapos na siya maprubraran, itataos sa iya ang kuruna nin buhay na itinuga ning kagurangnan sa mga namumuot sa iya. Kung kamo pinagsusugutan, dei kamo magsabi, padaranin Diyos ang sugot. Ang Diyos dai masusugutan na magibo nin maraot, asin dai masugot sa kiisay man. Ang tawo nadadagga, asin dinadaya kan sa iyang sadiring maraot na kamaawotan. Ang kasaalan minagikan, asin iyuian ang bunga ning kamaawotan. Kung ang kasaalan dakula na, nagbubunga maning kagadanan, daiman lugod kamo masala, namumutan kong mga tugang, balang balaog na marahay, asin sangkap gikan sa itaas, hali sa Ama nin kaliwanagan. Sa iya daing pagbabago, daing anino nin pagliwat, sa iyang sadiring kabutan, kita ginibong mga aki niya, dahil sa tataramon nin sa iyang katotohan. Tanganing kita maging enot na mga bunga kan gabos
na sa iyang linalang. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. paladan ang tawo na tinutukdoan mo kagurangnan. Paladan ang tawo na tinutukdoan mo kagurangnan. Paladan ang tawo na pinapangadalan mo kagurangnan, na tinutukdoan mo kan sa imong tugon, magiging matuninong siya sa aldaw nin kamundoan. Paladan ang tawo na tinutukdoan mo kagurangnan. Dai tatalikda ning kagurangnan an sa iyang banwaan, dai niya papabayaan an sa iyang pamana, asin an paghukom ibabalik sa katanosan, magsusunod sa iya an gabos na matanos. Paladan ang tawo na tinutukdoan mo kagurangnan. Kun magsabi ako, napadadlihilnas na an sakong bitis, an sa imong pagkahera kagurangnan, pangangatamanon ako. Kun balakid an mga kapuriwisawan nin sakong puso, an sa imong karahayan, iyo an maranga sa sakong kalag. Paladan ang tawo na tinutukdoan mo kagurangnan. Ipagrokyaw po niya to ang banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Marcos. kamurawayan sa imo kagurangnan. Ang disipulos nakalingaw na magbalon nin tinapay. Asin saro na sanang tinapay anyaon sa saindang bangka. Kan si Jesus naghulit sa inda, nagtaram, mag-ingat kamo, maglikay sa lebadura kan mga Fariseyo, asin lebadura lebadura ni Herodes. Ang pinag-urulayan ninda, kunta daw, tadaisinda nin tinapay. Kan ininaisihan ni Jesus, nagsabi sa inda, ta daw ta pinag-uurulayan nindo na dai kamon tinapay, dai pagiraray kamo nakakasabot, kaniguan an sa indong pagkabuta, para sa ano kamo may mata kung dai nakakahiling, para sa ano kamo may talinga kung dai kamo nakakadangog, dai nindo nagigirumduman kung pirang basket na pano nin mga tada an natipon nindo sa 5 tinapay na sakong ipinakakan sa 5,000? Simbag ninda, kag 2 basket an natada. Asin pirang basket na pano nin mga tada an natipon nindo, hali sa 7 tinapay na sakuyang ipinakakan sa 4,000. Simbag ninda, 7 basket. Nagsabi si Jesus sa inda, dai pananggad kamo nakakasabot? Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Happy Chinese New Year po sa Gabos. Our parish is unique. Digdi sa Diocese of Legazpi, most of the parishes are territorial. Both sabihon, may sakop na barangay. Ang parish ngayang ini ang mga barangay na covered niya. St. Jude, Legazpi is a unique parish. We don't have barangays. Ang parokyang ini nagmi-minister specially to the Filipino-Chinese Catholic communities sa probinsya. May katabang po kita sa mission na ini. Higwapang sarong arog kaining parokya sa Tayhi, sa Tabaco, Our Lady of Lourdes Personal Parish. Asin, ang trabaho,
iyon na to pay attention to the Filipino-Chinese communities digdi sa probinsya. Hindi ibig sabihin na ang parish na ito ay bawal pasukin ng hindi Philchay, kundi we have special attention for them in this parish. Kaya unique man na sa parokya ta, nagsiselebrate po kita kan Chinese New Year. Yaon an mga dekorasyon. Kasubagong 9:30, nagkaigwa po nin gathering an Filipino-Chinese communities. May gwapang Philchay na nagsisimbangon yan. Tibaad igwa pa sa live stream. We celebrate this because we want to bring the gospel into the Chinese culture. An apud tapo dyan, inculturation. We do not invalidate cultures. Rather, we honor cultures, we converse with cultures, and we bring the gospel message into the culture. Dahil pag hiniling ta po ang kultura kan mga Chino, mahihiling ta na dakul dyan mga marhay na valores, good values. They value their ancestors na iyo ang sinisimbolo kaining tablet digdi. They value their heritage. They are proud of their arts, literature, music. Pinapahalagahan ninda ang pamilya, and many of that can already be found in Christian tradition. Kaya ilinalaog si Kristo sa kulturang Chino. Asin kasabay po siyempre kaiyan ngunya na aldaw, nagkakaraon nin masiram. Parte kan Chinese New Year ang pagpiesta. So sana after po kaining misa, sana masiram po ang kakanon nindo. Tamang-tama, may espesyal pong apod sa aldaw na ini. Today is called Shrove Tuesday, or others would call it Fat Tuesday. Dahil sa Martes pong ini, nagkakaon nin dakol ang mga tao dahil sa aga po, Ash Wednesday. Tomorrow, we will fast. Reminder po na sa aga, masirimba kita, ang misa po digdi 6:45, 12:15, 5:30. As in parte kan observance ta sa tradition taman bilang Kristiyano that we will only eat one full meal tomorrow. We are allowed to eat 2 smaller meals provided that the 2 small meals when combined will not make another full meal. Kaya ngunya nabanggi, may permiso po kita na magkakanin kadakol dahil sa aga, maseryoso po kitang maayuno, malaog sa paglaog kan Kwaresma. And beautiful because today's gospel is about food. In today's gospel, the disciples were preoccupied about food. Sarong aldaw, nagbabalyo po sinda sa dagat, ang mga disipulo po ni Jesus, preoccupied na maray, sabi ninda, kulang ang daratang tinapay. Saro na sana ang tinapay, 12 kita lampas digdi, dakulon kitang makaraon, kulang ang tinapay. And then, their master, Jesus, tells them something. He said, mag-ingat kamo, maglikay kamo sa lebadura kan Pariseyo, asin sa lebadura ni Herodes. Sa pag-isip po kan mga disipulo, so Jesus is also preoccupied about food dahil nagtataram siya manungod sa lebadura. Inot, for context, para sa mga daing nagluluto, arog ko, ang lebadura is yeast. Ginagamit ta ini sa baking. Dikit lang po na yeast, dikit lang na lebadura, ikakaag sa arena na pigmamasa, iyo po ang nagpapaalsa kan tinapay. Dikit lang, pero grabe po ang epekto, ang impluensya sa tinapay na piggigibo. Now, Jesus is telling them, be careful of the yeast of the Pharisees, the leaven of the Pharisees. Be careful of the leaven of Herod. What is he talking about? Kasuhapon, ang mga Pariseyo, nabasa ta sa Ebanghelyo kasuhapon, they were demanding for signs from Jesus. But Jesus said, I will not give you a new sign. Sabi ni Jesus,
Kadakol na akong binulong. Kadakol na akong ginibong milagro. Ano pang hinahanap nindo? Kaya ang mga Fariseo po, they're not really asking for signs because there are no signs. Rather, their hearts are closed. And so the leaven of the Pharisees was religious pride. Sabi ni Jesus, be careful of pride. Baka arog naman kita kan mga Pariseo na daitat taong magpakumbaba. And he continues, be careful of the leaven of Herod. Sisay si Herodes. Marurumduman ta, nadangog ta paulit-ulit ang ngaran ni Herodes kan Advent. Si Herodes sarong hadi na nagdadangog kay John the Baptist. Aram ni Herodes kung ano ang tama, aram niya kung anong sala. But in the face of trial, mas pinili po ni Herodes ang sa diri niyang comfort, ang sa diri niyang reputation. Kaya, the leaven of Herod is compromise. Tibaad arog naman kita ki Herodes, na aram ang tama sa sala, pero pag abot kan testing, kan trial, pinipili tang iligtas ang sadiri to choose our comfort. Ini po ang sinasabi kan kagurangnan na libadura. Maglikay. Dahil dawa sadit sa ng pride, sadit sa ng compromise, pag ibinudbud po iyan sa arena kan sa tuyang buhay, pwede po yan na magdakula, maapektaran ang bilog tang pagkabuhay. It is providential na ini ang binabasa tangon niya na aldaw, mantang nagpipreparar kita para sa aga. Tomorrow is Ash Wednesday. Sa aga, mahinguwa kita na magbagong buhay, madagdag nin oras sa pangadji, madagdag nin paglingkod sa nangangaipo, madagdag sa pag-ayuno. And it's good that before we get into tomorrow's celebration, pinapagirumduman na kita kan kagurangnan, naghahapot. What is it that is influencing you? What is it that is shaping you? Ano ang nagpapadalagan kan buhay mo ngunyan na mga aldaw? Is it money? Is it ambition? Are there influencers on social media, in politics, that is influencing how you live your life? Ano po ang nagbubusol sa imo sa mga aldaw na ini? We are being invited by today's gospel to evaluate. We are beginning a new year in the lunar calendar. For the Chinese, today is the start of the new year. And the new year is a time for resolutions, for improving ourselves. Aprobitsaran ta po lugod ang pagkakataon na ini na magtalubo to start the new year and to start the Lenten season tomorrow. Siya saton ang puso, bantayan kung anong nakaka-impluwensya kan sa tuyang buhay and to avoid them as our Master warns us. Tabangan po lugod kita kan mahal na Diyos, magkaigwang kusog buot, nalikayan an anuman na nagrarayo sa tuya, asin nakakaraot kan sa tuyang buhay. Alam
may we be accepted by you, O Lord, and may this sacrifice in your sight this day be pleasing to you, Lord. Magpamibi kamo mga tugang tanganing ining sa tuyang atang, akuon man lugod kan Dios amang makakamhan. Akuon man lugod kan kagurangnan an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, itinao mo sa mo an sa imong bugtong naaki, sa pagligtas sa mo, sa kagadanan asin anuman nakaratan. Ako ining sakripisyo na sa mong idinudulot sa pagpasalamat sa imo, sa pagligtas mo sa mo sa kahorasaan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa saimong espiritu, iitaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Huli ta minsan ngani daimo kaipuhanan sa mong pag-umaw, balaog mo man giraray ang pagpahayag minin utang na buot. Ta minsan mayong idinadagdag sa imo ang sa mong mga pagharubay, pinapauswag kami sagkod sa kaligtasan, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Kaya kairiba kan koronin angheles, naguumaw kami sa imo, maugmang nagpapahayag nin pagtubod. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos ni Namapo. Ang langit asin dagat, panokan sa imo, kamurawayan. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Balalan ang inaligid, sa ngalan kan kagurangnan. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Kagurangnan ikananggad an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuas siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamogabos asin magkakan ka ini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamogabos asin mag-inom ka ini, ta ini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubot. Ang pagkagandaan mo kagurangan, ipinapamaretanya mo. Ang pagkabuhay mo liwat ipinapahayag, sa kanay Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat,
Nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong papa, si Leon, han sa mong obispo, si Joel, asin ang gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos, ina kan China, kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles o rugnaan sa mong patron, San Judas Tadeo, ang mga martir kan China, hasinan gabos na santos, na kaidto pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin ka murawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Mamibi kita siring kan itinugon kan sa tuyang maestro. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. Ang samong kakanon sa arualdaw, itao mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na kami mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Nagpapasalamat sa mahal na Diyos sa mga biyaya kan bagong taon, magpatinaraohan po kita nin katuninongan. Peace be with you. Happy New Year po sa Gabos. 주면서
Uya si Heso Kristo, ang tinapay nin buhay. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinakban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asin ang sakong kalag, maoomayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
Mamibi kita. Diyos na makapangyarihan, huli ka ining tinapay nin buhay, ilinigtas mo an sa imong banwaan sa kapangyarihan nin kasalan. Sa imong pagkamuot, pakusuga an sa imong banwaan, tabangi kami magtalubo sa danay na paglaom sa kamurawayan na daing kasagkoran, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Pakiimbitaran po ang sa indong mga kapamilya, mga amigo, para sa pagbubukas sa aga kan Kwaresma. Giraray iyo po ini ang kapinonan kan Lenten observances, asin sa aga po iyo an puon man kan pag-ayuno. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. sa tabang kan mga pamibi, kan birhen kan China, asin gabos na mga martir kan China, bindisyonan po kamo kan mamumuto na Diyos, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw na nagpapasalamat sa Diyos. Salamat sa Diyos.